Dicen que el tiempo lo cura todo, pero yo aprendí que el tiempo no cura, solo entierra. Y a veces, lo que entierra regresa cuando menos lo esperas. El día que me casé con Tomás, el amor de mi juventud, fue también el día que enterraron a su esposa. Y mientras el ataúd descendía en el cementerio de Santa María, bajo aquella tierra húmeda y fría, sentí que una promesa hecha medio siglo atrás comenzaba a despertar. Como si el tiempo, paciente y cruel, hubiera esperado ese instante exacto para devolverme lo que una vez me arrebató. Era una tarde de abril. El viento arrastraba hojas secas entre las lápidas, girando en remolinos lentos como si las almas de los muertos danzaran alrededor del féretro. El cielo tenía el color del estaño y olía a lluvia próxima, a despedida. Yo estaba allí, vestida de gris oscuro, no de negro. El negro era para las viudas. Yo no tenía derecho al luto, solo al silencio. Observaba desde la distancia, bajo un olmo viejo, cuyas raíces sobresalían de la tierra como venas torcidas. Nadie me miraba. Nadie sabía quién era yo. Para todos los presentes, yo era solo una desconocida más, una sombra entre la multitud que acude por respeto o curiosidad a los funerales de los pueblos pequeños. Pero él sí me vio. En medio de los abrazos, los suspiros y las palabras vacías de consuelo, Tomás levantó la cabeza. Y cuando nuestros ojos se encontraron, el mundo se detuvo. Fue como si los 50 años que nos habían separado se disolvieran en el aire, borrados de golpe. Su mirada atravesó el tiempo como una flecha oxidada que aún sabía dónde clavarse. De pronto, volví a tener 20 años, y él también. Volví a sentir el calor del verano de 1973, cuando me juró que volvería por mí. Cuando me prometió, bajo los naranjeros en flor, que nada en este mundo podría separarnos. Pero nunca volvió. Al menos eso creí durante medio siglo. Déjenme llevarlos atrás en el tiempo. A San Miguel de las Rosas, un pequeño pueblo de Andalucía donde las bicicletas se dejaban sin candado, donde las puertas permanecían abiertas hasta la medianoche y donde las promesas de amor se escribían al dorso de una fotografía y se guardaban en cajas de lata junto a pétalos secos de rosas. Yo tenía 20 años y trabajaba en la biblioteca municipal. Las tardes solían a papel viejo y madera encerada. Vivía con mi madre en una casa encalada, con un patio lleno de geranios donde se oían los grillos al caer el sol. Ella cosía en silencio y yo leía poemas en voz alta, creyendo que la vida sería siempre así de sencilla. Tomás era el hijo del mecánico del pueblo, un muchacho de sonrisa torcida, con las manos manchadas de grasa y el alma inquieta. Sabía arreglar motores, relojes, bicicletas y corazones. Nos conocimos una mañana de primavera bajo los naranjeros de la plaza. Mi bicicleta se había roto y él se ofreció a repararla. Recuerdo que levantó la vista, se limpió las manos en el pantalón y me dijo: «Tienes los ojos del color del otoño». Fue la frase más cursi que había oído jamás. Y sin embargo, me enamoré de esa torpeza, de esa sinceridad tan limpia, tan imposible de encontrar. Ese verano fue nuestro. Íbamos al río a nadar cuando el calor era insoportable. Nos escondíamos entre los juncos para besarnos, lejos de las miradas curiosas. Comprábamos helados de vainilla en la heladería de los García y caminábamos descalzos por las calles empedradas hasta que la luna se reflejaba en los charcos. Una noche, sobre el viejo puente de piedra que cruzaba el Guadalquivir, Tomás sacó un anillo de plata. Tenía las manos temblorosas y los ojos llenos de esperanza. «Elena», me dijo, «algún día me casaré contigo, aunque tenga que esperarte toda la vida». Yo reí. Era fácil prometer eternidad cuando la juventud te hace creer que nada puede cambiar. Pero guardé ese anillo bajo mi almohada, como si fuera un talismán. Y entonces llegó el otoño.
y con él, la carta del ejército. España aún vivía los últimos años del franquismo. Todos los jóvenes debían cumplir el servicio militar, y Tomás, por su habilidad con la mecánica, fue enviado al Sáhara español. La tarde de su despedida, llovía. Esa lluvia fina que cala despacio, que no hace ruido, pero lo empapa todo. Tomás me tomó de las manos bajo el alero del patio y me prometió que volvería. Te lo juro, Elena, pase lo que pase, volveré por ti. Su taxi se alejó entre la neblina, y con él se fue mi vida entera. Las primeras semanas llegaron cartas, papel del ejército, tinta corrida por el calor. Decía que me echaba de menos, que guardaba mi fotografía doblada en el uniforme del bolsillo, manchada de arena y grasa. Pero en noviembre, las cartas dejaron de llegar. Esperé días, luego semanas, y en febrero de 1974, el periódico local publicó una lista. Soldados desaparecidos en combate. Allí estaba su nombre: Tomás Martín Herrera. Mi madre me abrazó mientras yo temblaba. No lloré. No podía. Era como si el mundo se hubiese apagado por dentro. Los vecinos venían a dar el pésame. Decían frases que no significaban nada. El tiempo lo cura todo. Pero el tiempo no curó nada. Solo me enseñó a vivir con el vacío. Pasaron los años. Mi madre envejeció, y yo cuidé de ella hasta el final. Trabajé, sobreviví, respiré por costumbre. Conocí a otro hombre, Roberto, viudo, amable, correcto. Me propuso matrimonio en un restaurante. No hubo anillo ni promesas, solo una pregunta práctica. ¿Me casarías conmigo, Elena? Acepté, no por amor, sino por cansancio, por necesidad de dejar de esperar. Vivimos una vida tranquila, sin pasión, sin sobresaltos. Hasta que un día también él murió, y entonces volví a quedarme sola. Pero nunca dejé de pensar en Tomás. Nunca dejé de imaginar que, en algún lugar del mundo, seguía vivo, que quizá aún pensaba en mí, que tal vez algún día volvería. Y ahora, medio siglo después, estaba allí, de pie frente a su esposa muerta, observando cómo el amor que creí enterrado regresaba a mí entre flores marchitas y lluvia. Cuando el último puñado de tierra cayó sobre el féretro, Tomás se volvió hacia mí. Sus pasos eran lentos, su rostro cansado. Llevaba un traje negro demasiado grande y el cabello completamente blanco. Se detuvo frente a mí y me miró como quien mira a un fantasma. Sus labios se movieron apenas. Te dije que volvería, pero no te conté el precio que tuve que pagar. Y en ese instante lo supe. La historia que había intentado enterrar con él acababa de resucitar. Después del funeral, todo parecía más pesado que nunca. El aire olía a tierra mojada, a flores marchitas, a recuerdos que se negaban a desaparecer. Yo seguía de pie, quieta, como si mis piernas se hubieran olvidado de sostenerme. Tomás estaba cerca, pero no decía nada. Caminaba despacio, con la mirada baja, como si cada paso arrastrara 50 años de historia. Nos quedamos solos frente al coche fúnebre. El silencio nos envolvía, denso y tibio. Por primera vez desde que lo vi, no sentí miedo. Sentí que todo aquel tiempo de ausencia no había sido un muro, sino un puente invisible que finalmente se tendía ante nosotros. «Elena», dijo, y su voz tembló, apenas un hilo de aire. Lo miré. Su rostro estaba marcado por el tiempo. Arrugas profundas, cabello cano, manos ásperas que habían trabajado y sufrido. Y al mismo tiempo, había algo exactamente igual a aquel muchacho de sonrisa torcida que conocí bajo los naranjos hace 50 años. «Nunca te olvidé», susurró. No hacía falta que dijera más. Lo entendí en su mirada, en la forma en que la lluvia fina empapaba su abrigo, como si el cielo quisiera lavar medio siglo de recuerdos, de ausencias, de promesas rotas. Me invitó a caminar por el cementerio. No hubo trivialidades ni cafés donde hablar de banalidades.
solo el crujir de la gravilla bajo nuestros pies, el olor a tierra mojada y la humedad pegada a la piel. Cada paso era un recordatorio de lo que fue, de lo que pudo ser y de lo que finalmente regresaba a mí. Siempre pensé que te había perdido para siempre, dije, mi voz quebrada, casi imperceptible entre la lluvia. Yo también, contestó él, pero la promesa que te hice nunca murió. Hablamos del verano de nuestra juventud, del calor pegajoso que hacía que el aire oliera a naranjas y a tierra, de la bicicleta rota que él arregló con manos torpes pero llenas de cuidado, de las cartas que nunca llegaron. Hablamos de la guerra, de la ausencia, de la soledad que nos obligó a vivir vidas paralelas, de los años que creímos perdidos para siempre. Cada palabra era un hilo que nos volvía a tejer, con delicadeza, sin prisa, como si temiera rompernos de nuevo. Tomás se detuvo bajo un olmo, cuyas raíces sobresalían de la tierra como cicatrices antiguas. Me tomó las manos. Sentí la aspereza de sus dedos, el calor que aún conservaban, y algo más, la fuerza de una promesa que había sobrevivido a décadas, a guerras, a la soledad, incluso a la muerte. Una promesa que estaba enterrada, sí, pero jamás olvidada. Elena, dijo, esta vez no habrá cartas que se pierdan, ni soldados desaparecidos, ni vidas que se crucen y se separen. Esta vez prometo que nada nos volverá a separar. La lluvia se intensificó. Cada gota golpeaba la tierra y caía sobre nosotros, sobre nuestras manos entrelazadas, sobre nuestros rostros que empezaban a recordar. No hacía frío, al contrario, había un calor extraño, como si el mundo mismo reconociera que lo que estaba ocurriendo era justo, necesario, inevitable. Hablamos de nuestras pérdidas, de los años en los que vivimos sin el otro, de los hombres y mujeres que nos acompañaron en la ausencia, de los sueños que quedaron a medias. Hablamos de Roberto, de mi vida tranquila pero vacía, de los días que se arrastraban y las noches que pesaban. Hablamos sin miedo, sin vergüenza, como si no hubiera tiempo que contar, porque la eternidad se condensaba en esos minutos de reencuentro. Sentí que el tiempo dejaba de ser enemigo, que el amor que creímos enterrado no estaba muerto, solo dormido bajo capas de distancia, dolor y espera, que finalmente después de medio siglo estaba despierto de nuevo y nos había encontrado. Mientras caminábamos de regreso al pueblo, todo lo demás desapareció. El cementerio, la lluvia, la multitud que se dispersaba, los años de soledad. Solo existíamos él y yo, el pasado que nos había moldeado, y el futuro que de repente parecía posible. Y entonces supe algo profundo, algo que había olvidado por completo. Ninguna otra cosa podría jamás enterrar lo que el corazón había guardado con tanta fidelidad. Nos quedamos en silencio, abrazando la certeza de que la vida, a veces, te devuelve lo que creíste perdido. Que el amor, cuando es verdadero, no entiende de calendarios, ni de geografías, ni siquiera de muertes. El amor espera, siempre espera. Y cuando menos lo esperas, regresa para reclamar su lugar. Después de aquel día en el cementerio, nada volvió a ser igual. Las calles del pueblo me parecían más silenciosas, más vívidas, como si todo a mi alrededor hubiese cobrado un nuevo color. El aire olía a tierra mojada, a flores, a memoria, y sobre todo, olía a él. Tomás apareció en mi vida como una marea que arrastra todo a su paso, lento, inevitable, imposible de ignorar. No fue un reencuentro efusivo, ni un estallido de abrazos interminables. Fue un despertar, un recordatorio de que todo lo que había creído enterrado no estaba muerto, solo dormido, aguardando el momento exacto para regresar. Nos vimos varias veces en la semana siguiente, al principio en cafés vacíos, con ventanas empañadas por la lluvia y la respiración. Cada gesto,
Cada palabra tenía el peso de 50 años de ausencia, de cartas que nunca llegaron, de vidas que se cruzaron y se separaron. Él contaba historias de lugares lejanos, de trabajos que lo habían mantenido ocupado y de días solitarios que habían hecho de él un hombre distinto, pero no menos nuestro. Yo hablaba de los años de soledad, de Roberto, de la vida tranquila y sin pasión que había elegido por necesidad, por costumbre. Siempre te busqué, aunque no supiera dónde buscar, me confesó una tarde mientras caminábamos por la orilla del Guadalquivir. Cada ciudad, cada calle, cada olor me deportaba a ti. Y lo creí, porque lo vi en sus ojos, en la manera en que sus dedos rozaban los míos, como probando si el tiempo realmente había pasado, si los recuerdos aún podían encenderse. Poco a poco fuimos reconstruyendo nuestro mundo. No fue inmediato ni fácil. Había costuras que el tiempo había endurecido, el miedo a la pérdida, la rutina que nos había enseñado a vivir sin el otro, la tristeza acumulada de décadas. Pero también había algo que no se podía ignorar: la familiaridad de su risa, el calor de su abrazo, la certeza de que nuestros corazones aún sabían cómo encontrarse. Una tarde nos sentamos bajo los naranjos de la plaza, los mismos que habían visto nuestras promesas juveniles. El viento arrastraba hojas secas y el aroma dulce de los cítricos me envolvía. Tomás sacó el viejo anillo de plata que me había dado en nuestra juventud. Lo sostenía con cuidado, casi reverencia, como si el metal pudiera contener todos los años que habíamos vivido separados. Lo guardé todo este tiempo. Cada día, cada noche, cada pensamiento sobre ti estaba aquí en este anillo. Me lo devolvió. Lo tomé entre mis manos y por un instante volví a tener 20 años. Luego miré sus ojos y supe que también él estaba allí, suspendido entre el pasado y el presente, entre el dolor y la alegría, entre la pérdida y el regreso. Comenzamos a caminar juntos de nuevo, no como adolescentes ingenuos, sino como adultos que habían aprendido lo que valía la pena esperar. Caminábamos despacio, hablando poco, sintiendo mucho. Cada gesto era un recordatorio de que la vida podía regalar segundas oportunidades incluso cuando parecía demasiado tarde. El pueblo los miraba con curiosidad. Algunos recordaban a aquel muchacho que se fue, otros a la joven que lo esperó, pero nosotros solo veíamos lo que estaba frente a nosotros, un amor que había resistido el tiempo, la guerra, la distancia y la muerte. Y en las noches, cuando la ciudad se quedaba en silencio, Tomás me tomaba de la mano y me contaba historias de los lugares donde había estado, de las personas que había conocido, de los días en los que pensaba que nunca volvería a encontrarme. Yo le contaba mi vida, mis miedos, mis pérdidas, mis sueños que nunca se cumplieron. Y juntos, sin prisa, fuimos borrando los años de ausencia, reemplazándolos por la certeza de que ya no volveríamos a separarnos. El despertar del recuerdo no fue solo memoria, fue redescubrirnos a nosotros mismos, fue reconocer que lo que habíamos amado una vez seguía vivo, esperando la oportunidad de florecer de nuevo. Fue aprender que aunque el tiempo puede separar cuerpos y caminos, el corazón nunca olvida lo que le pertenece. El reencuentro con Tomás fue un milagro, sí, pero la vida rara vez deja que los milagros sean simples. Pronto comprendí que no bastaba con recuperar un amor perdido. Había sombras que habían quedado escondidas entre los años, esperando, silenciosas, para recordar que ninguna felicidad llega sin su precio. Al principio, esas sombras eran apenas susurros, pequeñas dudas que se colaban en la noche. ¿Y si no funcionamos? ¿Y si todo este tiempo no hemos cambiado lo suficiente? La tranquilidad del pueblo parecía un espejo que reflejaba no solo nuestro amor, sino también nuestras heridas más antiguas. Tomás tenía sus secretos, y yo los míos. Él había vivido guerras, había amado y perdido, había aprendido a sobrevivir con la soledad pegada a la piel.
Yo había envejecido sin él. Había construido una vida tranquila, pero hueca, con decisiones tomadas por miedo a esperar. Y ahora, frente a frente, con la promesa resucitada entre nuestras manos, esas diferencias comenzaban a pesar. Una tarde, mientras caminábamos por la ribera del río, se desató una tormenta. La lluvia golpeaba con fuerza. El viento arrancaba las hojas de los árboles y nos empapaba hasta los huesos. Nos refugiamos bajo un viejo portal, y allí, entre el estruendo del cielo, comenzaron las primeras palabras que no eran suaves, que no eran delicadas. «Elena», dijo Tomás, con la voz firme, pero temblando. «Hay cosas que debo contarte, cosas que nunca te dije». Y yo lo escuché, con el corazón latiendo como si quisiera adelantarse al tiempo. Me habló de decisiones difíciles durante su vida, de amores que no pudo evitar, de promesas rotas con otros, de la mujer que amó y que ahora descansaba bajo tierra. Cada palabra era un golpe silencioso, un recordatorio de que nuestra historia no había estado exenta de dolor. «Nunca dejé de pensar en ti», me dijo finalmente, «pero hubo momentos en que quise rendirme porque la vida me obligaba a elegir entre lo que quería y lo que debía hacer». Sentí una mezcla de alivio y tristeza. Alivio porque nunca me había olvidado, tristeza porque él había cargado con decisiones que nos habían separado. Comprendí que el amor verdadero no siempre es perfecto. A veces es áspero, incómodo, lleno de cicatrices. Pero también supe que esas cicatrices eran la prueba de que ambos habíamos sobrevivido a la ausencia y al tiempo. A medida que los días pasaban, otras sombras comenzaron a aparecer. Vecinos curiosos, preguntas indiscretas, recuerdos de personas que creímos olvidadas. «Elena», me decía mi madre en sueños, «la vida no vuelve a ser simple solo porque tú quieras». Y tenía razón. Cada paso que dábamos juntos estaba acompañado por ecos de lo que fuimos, de lo que hicimos, de lo que dejamos atrás. Tomás y yo empezamos a enfrentar esas sombras. Hablábamos durante horas en la plaza, en la ribera del río, en la biblioteca donde todo comenzó. Abríamos heridas viejas, las mirábamos a los ojos y poco a poco las convertíamos en lecciones. Aprendimos que para que un amor renacido prospere, había que aceptar los fantasmas del pasado, no huir de ellos. Una noche, mientras la luna se reflejaba en los charcos de la calle empedrada, comprendí algo esencial. Las sombras del pasado no eran enemigas, eran recordatorios. Recordatorios de que habíamos sobrevivido, de que habíamos esperado, de que habíamos amado, perdido y vuelto a encontrar. Sin ellas nuestro amor no tendría profundidad. Sería solo una imagen pintada sin sombra ni textura. Y así, entre confesiones, lágrimas y risas que surgían inesperadas, Tomás y yo empezamos a tejer nuestro presente. No uno nuevo, sino uno que aceptaba todo lo que fuimos: la juventud, la ausencia, la soledad, la pérdida, la alegría que había quedado dormida durante décadas. Cada abrazo, cada palabra, cada silencio compartido era un acto de valentía. La valentía de amar a alguien que conocía todas tus heridas y aún así decidía quedarse. El despertar del recuerdo nos había dado el amor, pero las sombras del pasado nos enseñaron a sostenerlo, a comprender que no hay historia perfecta, pero sí hay historias que merecen ser vividas, aunque cada página tenga manchas, arrugas o lágrimas. Y así, bajo cielos grises y soles tímidos, comenzamos a aprender a ser felices de nuevo, no ignorando la vida que habíamos vivido, sino abrazándola entera, con todas sus sombras y todos sus recuerdos. Los años que siguieron no fueron fáciles, pero eran nuestros. Cada día junto a Tomás era un regalo inesperado, un milagro tardío que la vida nos había concedido. No había prisa, no había imposiciones,
solo el tiempo que, por fin, nos pertenecía. Aprendimos a redescubrirnos. Sus manos aún tenían la fuerza de reparar lo que estaba roto, no solo bicicletas o relojes, sino también corazones. Mis ojos todavía guardaban la ternura que él recordaba de nuestra juventud. Cada mirada era un reflejo de los años que habíamos perdido y de los que todavía nos quedaban por vivir. Pero incluso en esta segunda oportunidad, el pasado seguía rondando. Algunas noches, mientras la lluvia golpeaba suavemente los cristales de la casa encalada donde vivíamos, sentía el eco de los años de ausencia. Las cartas que no llegaron, los silencios, los nombres de otros que habían acompañado nuestras vidas. A veces Tomás se despertaba a mitad de la noche, con el rostro marcado por la culpa y el recuerdo de lo que dejó atrás. Y yo lo abrazaba, recordándole que aquel tiempo no podía borrar lo que éramos ahora, que lo único que importaba era el presente que compartíamos. Un día decidimos casarnos. No había prisas, ni ceremonia ostentosa, solo un pequeño altar en el jardín de mi casa, rodeados de geranios, de ramas de naranjos y del sol tímido de otoño. Las flores parecían entender la solemnidad del momento, como si hubieran esperado con nosotros durante décadas. No hubo banda de música, ni invitados numerosos, solo aquellos que nos habían visto crecer, aquellos que habían compartido nuestros silencios y nuestras penas. Tomás estaba impecable, con un traje oscuro que ahora le sentaba mejor que nunca, y el cabello cano que reflejaba las décadas que habíamos vivido. Cuando me vio aparecer, vestida con un sencillo vestido blanco que había pertenecido a mi madre, sus ojos se llenaron de lágrimas. No era la juventud lo que brillaba en ellos, sino la vida, la experiencia, la esperanza que había sobrevivido a todo. «Te lo prometo, Elena», dijo mientras tomaba mis manos. «No importa cuánto tiempo pase, ni los caminos que nos separen, ni los fantasmas que aparezcan. Te amaré hasta que mi último aliento se apague». Yo le devolví la promesa, con el corazón latiendo fuerte, con la voz temblorosa, consciente de que la vida nos había puesto a prueba de todas las formas posibles. Nos casamos bajo la luz suave del atardecer, mientras los últimos rayos del sol doraban el cielo y las sombras de los naranjos se alargaban sobre la tierra húmeda. No hubo música grandilocuente, ni invitados curiosos, solo nosotros, respirando juntos, con el murmullo de la brisa y el canto lejano de los pájaros como testigos. Cada palabra que dijimos, cada sonrisa, cada lágrima contenida, llevaba el peso de 50 años de espera, de pérdidas, de promesas que nunca se rompieron del todo. Después de la ceremonia caminamos por el jardín, tomados de la mano. El viento movía suavemente las hojas y por un instante sentí que toda la vida que habíamos vivido por separado se unía en un solo hilo. Comprendí que la felicidad verdadera no era la ausencia de dolor, sino la decisión de permanecer juntos a pesar de él. Esa noche, mientras la luna se reflejaba en los charcos del patio, Tomás me susurró algo que recordaría para siempre. «Elena, si tuviera que vivir otra vida, otra historia, volvería a buscarte. Y si tuviera que perderte 1000 veces, esperaría 1000 veces más para encontrarte de nuevo». Y supe que era cierto, porque nuestro amor había sobrevivido a todo, a la distancia, a la guerra, a la muerte, a la vida misma. Y ahora, finalmente,
podía descansar tranquila, no porque la vida nos asegurara un futuro sin obstáculos, sino porque habíamos aprendido que el verdadero amor no se mide por el tiempo que se tiene, sino por la fidelidad con la que se espera y se lucha por él. Cuando nos acostamos esa noche, tomados de la mano, sentí que el mundo entero podía desaparecer, y aún así seguiríamos allí, dos almas que habían esperado medio siglo para encontrarse de nuevo. Y mientras cerraba los ojos, escuchando el suave respirar de Tomás, comprendí que nunca es tarde para cumplir una promesa de amor verdadero. El último juramento no fue un acto, ni una palabra. Fue un latido compartido, un abrazo eterno, un suspiro que cruzaba el tiempo y decía: aquí estamos, finalmente, juntos, hasta el final.